Ini dia 4 alasan utama kenapa kamu wajib pilih AC Steko. Alasan yang pertama, dapat mendinginkan ruangan kamu secara maksimal walaupun sudah memiliki fitur low watt teknologi. Yang kedua, AC Steko sudah menggunakan kompresor premium internasional yang mana lebih awet dan juga tahan lama. Ketiga, AC Steko sudah dilengkapi dengan lapisan bluefin, jadi sudah bisa melindungi evaporator pada bagian indoor dan juga kondensor pada bagian outdoor. Nah, untuk alasan keempat, ini pasti teman-teman juga udah pada tahu kan kalau AC Steko sudah dilengkapi dengan garansi 12 tahun untuk garansi kompresor dan juga 5 tahun untuk garansi evaporator. Yang mana ini membuktikan bahwa ketangguhan AC Steko itu gak main-main. Jadi buat teman-teman yang lagi cari AC, pilih Steko aja buat jadi andalan pendingin di ruangan kamu.